Y Minister Mike Eman ta satisfecho cu un di e bon ehempelnan di Ministerio di Asunto General ta hayando atencion nacional. Pa algun siman caba ta trahando riba un proyecto den diferente area di Linear Park. Ta trata di un proyecto cu a pa haci ehercicio. E mandatario pa algun aña ta haci trabou voluntario den e barionan, ta haci un apelacion riba voluntarionan pa observa e fecha pa haci trabounan aki. Ministerio di Asunto General a bin ta accentua e comportacion aki y awor parce cu ta tumando forma concreto. El a splica e proyecto particular aki. Hunto cu señor Den Hertog, Leo Den Hertog, cu ta hopi activo den trece actividadnan pa bisa 60 plussers y durante di basta aña awo señor Den Hertog a bin ta busca contacto cu empresanan cu por haci donacion pa bo pone ekiponan cu personanan por haci ehercicio cu nan propio peso. Y esey ta door di cierto infrastructuranan di hero cu bo por traha. Y durante e simana aki nos a bay wak rond di henter e area di Linear Park cu aprobacion tambe di Minister Zievinger pa nos por bay pone rond di Linear Park na diferente punto e infrastructura cu hendenan por practica Ku peso, pull up, push up, dips i tur e otro tipo di ehersisionan ku bo por hasi ku bo propio peso. I nos a eskohé pa e dia di Aruba Doet pa nos bai instalá nan na diferente punto ariba Liña Park. Den e momento aki empleadonan di DOW ta trahando pa prepará e fundeshi. E siman aki nos ta bai basha e fundeshi pa asina durante e wikènt di Aruba Doet nos por Bai hiba e aparatonan y bolsnan riba e infrastructura cu di parti di DOW nan ta yudando nos cunele. Ta intencion e ora ey pa nos mes o di Ministerio di Asuntonan General pa bai cu un grupo y duna asina nos contribucion n'e dianan di boluntario. Un apelacion tambe ta bai na henter nos comunidad cu den e fecha ey pa nos tur di un forma of otro yuda bo bario, yuda. E por ta bo tin un club deportivo cu bo ta asocia cune of un centro di bario of cualkier otro iniciativa cu bo tuma pa un cas di nos grandinan, haci mantencion, verf. Tin hopi trabou pa haci, hopi biaha e organisacionnan ta depende di colaboracion di boluntarionan y ta bunita cu nos a pone awo como pais un fecha especial cu nos ta yama henter Aruba. Ban pone man Aruba Doet pa hasi e trabou di nos instancianan social, caricativo, di esnan den deporte tambe mas exitoso door cu nan ta haña cooperacion di nos ciudadanonan. Y naturalmente semper tawata tin caba personanan ta yuda otro, pero bo ta mira E sintido ei di convivencia ta creciendo y nos por ta orguyoso cu di parti di gobernacion nos a duna tambe un bon ehempel y lo sigui duna e bon ehempel tambe pa cuminsa Minister President mes pa duna un man caminda cu mester pa asina nos por yuda tur organisacion di nos pais bay dilanti. Falta kuater dia mas pa Aruba Doet. Korekto. I tambe China i Australia lo representa Asia den futbol damas den Weganan Olímpiko. Damitanan tin nan kompetensianan di atletismo eskolar i Colombia ya tin 83 atleta ku a klasifiká pa Weganan Olímpiko. Esaki mucho mas despues di pausa komersial aki. Aruba Bank ta anuncia cuanto dia falta pa Olympics Rio 2016.